Програма «Майдан тебе» в ефірі. Я вас щиро вітаю, я Ірина Ткаченко. У цій самій студії десь приблизно тиждень тому з нашим гостем, який є віце-президентом, точніше заступником міністра молоді і спорту з євроінтеграції, Миколою Бажаном, ми говорили саме про українську молодь, про її європерспективи. Сьогодні ми цю розмову продовжимо для того, щоб зберегти гендерну рівність. У нас молода жінка, гарна жінка, яка добре знає, що таке євроінтеграція і які перспективи в українській молоді. Щиро вас вітаю. Це з ефіра «Кондор» поруч зі мною. У студії віце-президент Міжнародного благодійного фонду «Чиріклі». Отже, як ви вважаєте, пані Земфіро, чи справді нам, як сказати, потрібно в Європу рухатися, чи треба Європу будувати тут? І що таке європерспективи української молоді? Це мати можливість сісти і виїхати назавжди, чи мати якісь інші можливості, чи ставати європейцем тут? Де правда? Доброго дня, я дякую за запрошення. Я дуже вибачаюся, але я перейду на російську мову, якщо ви не проти. Добре? Будь ласка, з цим немає ніяких проблем. Дякую. На самом деле, я думаю, что европейские перспективы для молодежи в целом, это, конечно же, построение возможностей, да, для молодежи в целом в Украине. Это не только, например, создать условия, при которых представители молодежи могут выезжать, например, свободно и обучаться в европейских каких-либо университетах. Это наипростейшее. Да. Да. Я думаю, что сложнее, конечно же, всего в Украине создать такие условия, которые бы позволяли молодежи развивать все свои способности, навыки, да, и при этом оставаться в Украине и работать для своей страны, на благо своей страны. І як ви вважаєте, хто мусить зробити такі умови? Знову ж таки, як ми за старою радянською звичкою, яка, погодьтеся, збереглася в дуже багатьох українців до нашого часу, причому не тільки людей старшого покоління. Ми сидимо і чекаємо, хто нам що дасть. Чи хто мусить зробити такі умови? Всі разом, з одного боку держава, з іншого громадські організації, як от ваша. Ну, вы знаете, на самом деле я считаю, что ждать ни от кого ничего не нужно. Нужно действовать всем вместе, так как вы сказали. С одной стороны, наше правительство, да, государственные наши институции. С другой стороны, гражданское общество. И с третьей стороны, общественные организации и сама молодежь. Сегодня в Украине достаточно сильная ромская молодежь, а вообще в целом молодежная движение. Часть которого есть. Да, часть которого есть и ромская молодежь. И достаточно много возможностей для молодежи. Вот только за вот такой короткий период, который, например, если мы возьмем конец мая, да, вот по сегодняшний день, сколько было проведено мероприятий. В Верховной Раде для молодежи была встреча с представителями Министерства молодежной политики, да, представителей Совета Европы и общественных организаций, были приглашены молодые люди из разных регионов, и во время этой встречи они смогли задать свои вопросы представителям министерства. Были представители комитета Верховной Рады, да? Они могли наладить контакты, пообщаться с этими людьми, задать те вопросы, которые их интересуют. Была прекрасная организация, есть представители организации, приняли участие в этом мероприятии. Это Лига интернов Верховной Рады Украины. Прекрасная организация. Я думаю, что навряд ли дуже багато наших глядачей знают, что такие Лига интернов. Звучит дуже красиво. Лига, все помнят фильм «Интерны» и все думают, что это... Нет, не такое. Лига отих интернов. Не-не-не, не такое. Значит, это организация, это общественная организация, которая была инициирована теми стажерами, которые прошли стажировку в Верховной Раде Украины, и они для себя приняли решение, что им необходимо объединиться для того, чтобы помогать молодежи продвигаться вот на уровне, скажем так, ну, в каком плане продвигаться на уровне Верховной Рады, в том, чтобы, например,
проводить конкурсы отбора, они проводят отборы для стажировки в Верховной Раде. Они проводят целый ряд на протяжении года различных очень интересных образовательных мероприятий. Они организовывают встречи с известными политиками. То есть это такое очень интересное движение постоянно, которое дает море возможностей для молодежи. И сейчас у них объявлен конкурс на прохождение стажировки в нашем парламенте. И та молодежь, которая, ну, соответствует критериям, да, и пройдет отбор, он достаточно сложный, но абсолютно реально его пройти. Если они проходят отбор, этот конкурс, они дальше, по-моему, в течение 9 месяцев проходят стажировку в одном из комитетов Верховной Рады. И це не ті оголошення, які висять в, скажімо, в метро, так, стань помічником народного депутата. Нет, нет, це зовсім інша річ. Нет, нет. По поводу помічників народних депутатів є теж спеціальна така школа, так як обучення, яке проходить определенний період. Но, насколько я знаю, вот как раз вот эта школа для помічників народних депутатів, вона платная. А вот то, о чем я говорю, стажировка в Верховной Раде, это бесплатно. То есть ты приходишь, ты проходишь конкурс, ничего не нужно оплачивать. И если тебя отобрали, у тебя есть возможность проходить такую стажировку на протяжении 9 месяцев. То есть ты не только учишься, да, ты и работаешь, то есть ты набираешься бесценного опыта, потому что у тебя есть возможности посещать все заседания Верховной Рады, у тебя есть возможность принимать участие в комитетских слушаниях, заседаниях, там, заниматься различными документами и так далее. Это бесценный опыт. Я думаю, что это справді вельми корисна річ, тому що іноді те, що ми бачимо не те, що з кулуарів, а з залу Верховної Ради, ми бачимо, скажімо, підсумки її роботи, перебіг роботи, і іноді з'являється таке відчуття, що дуже багато людей, саме такого або молодого, або середнього віку, які прийшли туди працювати, ну, їх вибрали, вони таки мають дуже таке туманне поняття про те, що там і як. Як вони голосують, які закони приймають, які висувають законотворчі ініціативи. І ти розумієш, що на народного депутата або вчать погано, або не вчать, або вони, знову ж таки, про що ми говоримо, не проявляють ініціативу, не розуміють того, що працювати законодавцем – це не просто натискати на кнопочку або за себе, або за того пар, хлопця, правда ж? А це велика відповідальність, це треба вміти робити, як будь-що у світі. Ну, я согласна абсолютно с этим. И для того, чтобы идти в политику, и в большую политику, нужно быть готовым к этому и пройти достаточно долгое обучение. И, наверное, и быть политиком, может быть, и от природы тоже. Но как раз вот такие различные возможности, которые даются программами, абсолютно разными, не только вот Лига интернов, да, при Верховной Раде. Есть прекрасная фонд «Erasmus Plus». И 3 августа мы организовываем совместно с этим фондом встречу для молодежи, во время которой они смогут узнать о возможностях, которые дает программа. А это могут быть различные выезды там, в другие страны с целью изучения какого-либо опыта, там, который интересен, да, людям или группам, группе людей. Это может быть и продолжение обучения в различных университетах европейских и украинских. То есть и это... поділу на якісь там національні ознаки, там вікові, ценз якийсь там матеріальний немає. Нет, но вікові возможно, потому что если ты хочешь обучаться, то есть я думаю, что как раз вот возрастные... Це єдине у якісь обмеження, да, но больше других я не, нет. Таких, я не думаю, что есть какие-то другие ограничения. И вы знаете, вот еще у нас была возможность направить от Украины 3 представителей для участия в ежегодной конференции Совета Европы для молодежи. Эта конференция, она называлась Enter, это как, ну, типа, как вход такой, да? Вот, и было очень интересно увидеть более 120 представителей молодежи из разных стран. И они рассказывали, как у них работают различные программы, что они сами делают. И, вы знаете, мне было приятно видеть и представителей из различных стран. Вот это люди, молодежь с ограниченными возможностями.
И мне кажется, что... обмежень для них не было? Нет, абсолютно. То есть все условия для них создаются для того, чтобы они также могли активно участвовать в развитии молодежной политики. Да? Нам до этого еще идти, если взять... Я когда смотрела на них, я думала, что интересно, а что у нас в Украине делается для таких людей? Насколько они могут себя активно проявлять и чувствовать себя нужными? Полноценными, нужными этому обществу. Потому что, как правило, люди с ограниченными возможностями, они действительно ограничены вот в том, что у нас, да. Потому что либо что они пользуются интернетом, да, может быть, чтобы общаться. Єдине те, що зв'язує їх зі світом, тому що, як правило, грошей у них мало. І наші всі, перепрошую, якщо йдеться про так званих колясочників, да, людях, які пересуваються на візках, то можливості для них просто, перепрошую, виїхати з хати на вулицю без сторонньої допомоги, дуже в багатьох будинках по всій Україні це настільки обмежено, що просто страшно. А на Заході... Ви добре це знаєте, що жодну споруду, жоден магазин, ну, все, що для людей працює, ніхто не прийме в експлуатацію, не дасть їй відкритися і почати працювати, якщо там немає можливості людині на візку спокійно заїхати, користуватися чим завгодно, потрапити в будь-яку точку цієї будівлі, установи, магазину. І городського транспорту. Чи міський транспорт, так. І тому ці люди можуть себе реалізувати. Я думаю, що це справді велике поле для діяльності. Хотіла вас ще спитати, коли ви, я так розумію, ви були в складі цієї делегації, так? Коли ви спостерігали за молодими людьми з різних країн? Я розумію, що їх об'єднує молодість. Те, що вони спілкуються різними мовами, мають цю можливість, точніше, самі собі її дали, так? А що ще їх об'єднує при всій їх різності? Ви знаєте, от ця енергія і бажання вносити в мир щось позитивне, добре. Відсутність комплексів, так? Абсолютно. Я не можу, я боюся, а як на мене подивляться? Такого немає близько. Абсолютно. Ви знаєте, вони не всі. І причому конференція була двоязична на французькому і англійському. И те молодые люди, которые, может быть, недостаточно хорошо владеют английским языком, у них не было барьера. То есть они выходили и говорили свои мысли, свои предложения. Да. И все их прекрасно понимали и поддерживали. И они говорили, что вот пока сидишь в зале, да, ну, как-то вроде нормально. А выходишь выступать, и сразу мурашки такие, потому что столько людей, и все тебя поддерживают. И, ну, для не них тому, это что было страшно, очень важно. А відчуття такого хвилювання доброго, да. Потому что они понимали, что вот они получали такой заряд и энергии такой. И, знаете, вот, может быть, даже те, кто даже, если они себя немножко неуверенно чувствовали, то после такой поездки они приезжают домой, и они полны уверенности, да, и они делают эту работу у себя на местах, даже если, например, там с минимальными какими-то средствами или с поддержкой. Чего вы там научились и чем надохнулись? Вы знаете, из того, что мы увидели, в принципе, из ромов вот на этой конференции были только мы и еще представители Болгарии. Только две группы были. И из того, что мы увидели, вот что делала молодежь, вот что они презентовали, они делали социальную такую работу с молодежью, с детьми, с подростками, для того, чтобы дети не оставались на улицах, для того, чтобы их больше вовлекать в свою деятельность. Те, кто молодежь с ограниченными возможностями, они старались привлечь больше таких вот людей в деятельность. И они делали разные ролики, которые бы рассказывали молодежи об их правах и возможностях. Ну и так как это не профессиональные ролики, то они делали это в очень интересной форме. И вот каждая страна презентовала там какой-то свой ролик или там результаты своей работы, ну, в виде вот такого сюжета. Это было очень интересно. Чему, знаете, вот то, что я посмотрела, чему мы у них научились, вот я лично, да, это вот такому позитиву, и даже несмотря на то, что ты знаешь, что, например, определенная программа будет достаточно сложно ее продвинуть, да, на национальном уровне или там местном, вот нет такого страха, то есть они абсолютно уверены в положительном результате. Тобто, и они понимают, что все начинается с первого кроку,
І степ-бай-степ ти все одно подолаєш. Абсолютно. Цьому нам треба вчитися. Я думаю, і молоді, що, да, і всім абсолютно. І їхнім друзям. Очень важно, то, що вот Совет Європи, молодіжний департамент Совета Європи, ну, підтримує всіми можливими путями таку молодіж. І це і проведення различних мероприятий на національних, міжнародних рівнях. Це і виїзди представителей Совета Європи в те страны, вот, в которых есть такая активная молодежь, и там в зависимости от проблем или ситуации, которая есть, то есть они стараются реагировать, поддерживать. Это и работа с министерствами молодежной политики вот в тех странах, которые там, ну, в принципе, во всех странах, которые входят в Совет Европы. Тобто ви справді відчули, крім всього іншого, мені так здається, що Європа, хоча б у цьому сегменті, вона єдина. Що це як одна велика родина. Чи це наївно так говорити? Ні, ви знаєте, не наївно. В цьому так. Абсолютно. Можливо, в галузі політики там є інші. Сложніше. В галузі, да, економіки, так, там є що ділити. А молодь, я вона думаю, інтернаціональна, що, да, так? Да, абсолютно. Знаєте, це як одна велика сім'я, тому що ті люди, які приїжджають, ті, яких ми бачили, і от зовсім недавно була ще одна конференція в Будапешті, наша представительниця приймала участь, вона приїхала, вона сказала: я в полном восторге, я хочу работать. А это для нее была первая конференция, то есть она только присоединяется к такому молодежному движению. И вот насколько это важно, чтобы вот были правильные люди, которые дают информацию вот в таком виде, да, что людям они заражают. Вот я говорю, что они их заражают, людей вот этим желанием работать. Як всі люблять наводити цей біблійний приклад, що ти не рибку даєш, а вудочку, да, і вчиш, так би мовити. А тут, мені здається, навіть люди просто розповідають, як по-іншому можна впіймати рибку. Не обов'язково навіть вудочкою, чи не так. І дуже добре було те, що представники комітету Верховної Ради теж були, молодіжної політики теж були на цій конференції в Будапешті. А нашого попереднього гостя, про якого я розповідала, Микола, не було його з молоді спорту? Я не тому що світ такий тісний, да, що люди перетинаються як в цій студії, так і в Європі, і де завгодно. Скажіть, пані Земфіро, наскільки, якщо вам вдалося поспілкуватися у неформальній обстановці з представниками європейської молоді, наскільки вони обізнані з тим, що відбувається у нас? Ну, в принципі, молодіж... Чи вони політикою не цікавляться взагалі? Ні, вони інтересуються політикою і достатньо серйозно, тому що та робота, яку вони роблять, це теж політика. Але, в принципі, не было таких каких-то серьезных бесед на тему того, что происходит в Украине. Все знают о том, что Украина переживает очень тяжелые времена. Все нам сочувствуют, все нам желают, да, сил и терпения. Тобто їм не байдуже? Нет, абсолютно нет, конечно же. И те люди, с которыми мы неформально общаемся из международных организаций, ну, те, конечно, на более серьезном уровне интересуются тем, что у нас происходит. И поддерживают, и, ну, надеются, что скоро у нас настанут более лучшие времена. Особенно, конечно же, поддерживают представители вот Грузии, да, и тех стран, которые пережили войны. Они понимают, что это такое, как людям сложно. И, ну, вы знаете, конечно, каждый день мы сталкиваемся вот, в силу нашей работы с представителями, да, из зоны АТО и с внутренними переселенцами, да. И, конечно же, вот сложно помочь людям, потому что когда они потеряли все, и, вы знаете, даже не страшно не то, что потеряли все, это было бы здоровье, можно нажить, да, но вот тот стресс, который они получили, и их состояние, их психология, вот это страшно, потому что я думаю, что, ну, особенно тем, кто долгое время находился вот в зоне АТО, їм потрібна дуже серйозна психологічна підтримка і допомога. Мені здається, що тут зусилля
як будь-якої конкретної людини, так і будь-якої організації, як великої, так і маленької. До нас на Майдан ТБ приходять представники різних громадських, волонтерських, недержавних організацій, які в той чи в інший спосіб надають допомогу переселенцям. Хтось психологічну, хтось інформаційну, хтось ще якусь консультативну. Мені здається, що чим більше людей і організацій будуть намагатися цю допомогу надати, простягнути цю руку, то тим краще буде. Але знову ж таки, як ви правильно сказали про молодь європейську, що там не гроші роздають направо-наліво, так, а просто показують ті шляхи, ті варіанти, яким чином люди можуть, об'єднавшись, так, зробити і собі добре, комусь добре, і якось освітити цей світ. І тому, погодьтеся, і ви знаєте особисто людей, які, ну, тимчасово, так би мовити, переселенців, і я їх знаю, вони всі, зрозуміла річ, різні, але і від їхніх зусиль так само залежить, щоб вони йшли на зустріч, не замикалися собі, тому що як тобі не погано, якщо ти будеш сидіти, так би мовити, в панцирі якомусь і закриватися, то виходу з цього панциря точно не буде. Ну, тут, я думаю, необхідно ряд определенних каких-то усилий з різнобічних, да, абсолютно. З державної сторони. Со всіх сторон. І тоді ці люди зможуть адаптуватися в нових для них условиях, може бути, стати більш відкритими і дати їм можливості і трудоустройства, і жилья, чтобы дети обязательно в школы пошли, потому что не все дети, которые являются ВПО, да, смогли пойти в школу, особенно это касается ромских детей. Я надеюсь, что в этом году, в сентябре, дети будут в школах. Потому что освіта, я так розумію, що хто як не ви, представник Ромського міжнародного благодійного фонду «Чиріклі», знаєте, що таке освіта в житті людини. Адже, якби, скажімо, ваші батьки, не розуміючи того, що без освіти ти будеш все життя перебувати в бідності, в якихось таких скрутних умовах, не вивчилися самі, потім не дали освіту всім своїм шістьом дітям, так? То я думаю, що ми б з вами тут не сиділи в цій студії, не говорили про європейські перспективи. Вы знаете, изначально, в принципе, я думаю, что все прекрасно понимают, что образование является тем ключом, который открывает двери в более, скажем так, лучшую жизнь. Одна річ розуміти, а інша річ робити все, щоб це втілилося в якісь конкретні дії, абсолютно, а не залишилося на такому рівні мрій або побажань, або. Слив. Ну, и для этого как раз вот я думаю, что нужно мотивировать и молодежь к тому, чтобы они работали с детьми, для того, чтобы они были положительным таким примером, чего можно достигнуть. И, ну, конечно же, чтобы и наше Министерство образования, и Министерство молодежной политики, чтобы они продумывали определенные программы, которые бы привлекали такие, ну, скажем, маргинализованные, да, группы. Вот, вовлекали их в процесс образования и так далее. Ну и, конечно же, есть и донорские структуры, которые помогают. І, ну, в Україні... Треба якось ширше знайомити, знову ж таки, молодь з тим, які можливості є, тому що іноді людина може вважати, що «А, я нікому тут не потрібен, хто мені допоможе, зарплата в мене маленька, перспектив нема, та й все». Ну, ви знаєте, я ще раз хочу сказати, що перспектив достатньо багато. Нужно просто не лениться. Сегодня, когда есть интернет, и ты можешь получить море информации о различных фондах, общественных организациях, при различных институтах, посольствах есть образовательные главное программы. Хотіти. Главное желание. Ви мене дуже надихнули зараз після нашої програми. Я обов'язково залізу в інтернет і почну щось шукати собі, тому що, як то кажуть, вік не межа нічому. Абсолютно. Ні коханню, ні освіті, ні радощів життя. Щиро вам дякую. Нашою гостею була Земфіра Кондур, віце-президент Міжнародного благодійного фонду «Чиріклі». Ми говорили про європейські перспективи української молоді. Цю розмову ми продовжимо в наших подальших програмах. Щиро вам вдячна. Вдячна глядачам за увагу. Борітеся, поборете.